ngasi aigi chenena purakliba maitai phungawari asigi maming kaigi makonda lamuina macha koksenba thaina mamangaida umang amada lamhui laba amaga amom amaga leminarami matam khara leiraga lamhui amom asi macha pokadabagi tawrakle matam asida lamhui amomna makon ama phawba leitaba asida mathwai yamna ware aduna mahakna lamhui labada hairei aikhoigi ikon amatasu ningthina leite aduga aidi ichasu pokadawre ichasing asi poknaba ikon amata sasi asumna lamhui amom asina hairakpa asida lamhui labana khumlai adugi damakta thoina warunu laina tamba ama lakani adubu lamhui laba asidi makon sabagi wakhalga itau taude koi langduna asumak laithoklame adudagi matam khara amuk leiraga matungda lamhui amom asidi masa asi nongmagi lumsilakpanina mathwai asisu asum wasilakle aduna amukasu lamhui laba asida sauna hairei aikhoigi ikon amatadi sanaba tausi haibabu kari amata thausadana laithoi ichasing asibu kadaida pokadoribano lamhangda poklaga sa kaina chatho hangkrasi hairibara matam asidasu lamhui laba asina karisu thausadana laina tamba lakani haina amukasu khumlakle matam aduda lamhui amom asina laba asiki thausadaba mawong asida mathwai wana leiringaida mahak macha pokadabagi tawrakle aduna mahakna lamhui laba asida hairei aidi isa asi nungairaktre ichasing asi kadaida pokadage asumna lamhui amom asina hairakpa asida labana lao chasi haiduna puraklaga kai amagi makonda kai aduna machinjak thiba chatlingaida lamhui amom adu macha pokhalle asumna macha pokpa loraba matungda lamhui labana amomda yenglaga hairei aikhoina icha pokliba mafam asi kaigi makoni aduna ai mapanda kai lakpa ngaiduna leige horen kaina machinjak thiruraga halakpa matamda aina mapandagi aham haina khodemlakke matam aduda nangna aina khodemlaklabadi kai lakle haina khangu matam aduda ichasing asi khujinna kanna siktuna kaphalu aduda aina ichasing kaphalibadi kari tawrabage haina hairaklaga nangna o kai chaningi haye haina khumlau aduga aina amuk hairakke o sagaidagi akangba adu pijau sagaidagi akangbadi chaningde atekpa chaningi haina amuka khumlau aduda aina kai ama lakle masi pharage haina hairakke kaidi pangbanina kiduna marai chenjakhigani asumna makhoi ani hainaraga lamhui asi mapanda thoklaga nungpak amagi mathakta phamduna kai lakpa ngaiduna laikhre ngahak leiraga kai asi machinjak thirubadagi numit tasilaktuna makonda potharurage hakhanduna parak laklami matam asida lamhui asina kai lakpa ubada aham haiduna khodemlakle kai asina mamliba matamda mahaki makon manakta makhon ama taba aduda karino khanduna chap leplaga yengduna leire asumna auringai asida lamhui amom asina labana khodembagi makhon tabada machasing adu khujinna kak siktuna loina kafalle machasing kappa tabada lamhui labana hairei ichasingdu kaplibadi kari tawre asumna hairakpa aduda amomna khumlai o kai chaningi haye aduda labana sagaidagi akangba adu pijau haiduna hairakle asumna hairakpa asida sagaidagi akangbadi chaningde atekpa chaningi haina adumak khumlakle
ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯕꯅ "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯔꯛꯂꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯩ ꯊꯦꯛꯀꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯂꯥꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟꯗ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯟ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯪꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯏ꯫